Jagiringa mataba kwa seriri ete babugire gose inumwa banjire ko ba ase jiro yobuwake abantu bago to seriri rieta abu barukiru masqueraders masquerade ngentoki ngento tagete ko manyanga ngaki omuwakili buna ritu akwane ngakili ende ntobwate chinsemo ibere ntobwata an advocate ntobwata a lawyer ntobwate banga an advocate no muntu obwate wabwate license yoko korere kina na ko file kina na ko wakilisha kotini a lawyer tokanyora no muntu oli okorete gento gekorokwa ngaki degree elichiko osomerete ora advice tu igoro ya mangana elichiko lakini utakoire kotini bone ka tukukwana igoro y'abantu bagutosariria marieta ana abantu bari bagwekora ose bakogeresa umwana inchi bagwe present bunaba advocate abwese batari aba advocate tukarigeria nsema tukatenga ki enchira neroro tugutira gocha baka gwacha kabo mu advocate umu advocate nabwate ibintu bibere aso mwakonde bwensi buna bona tukugamba iga turabo wakiri babere ntubwate ibintu bibere ntubwate P105 ine nambe ko identify ntubwate practice number practice number neri yatenga ki omwako yo 2023 nimbwate license yokokora lichiko yokuwakilisha omuntu kotini bone karo omuntu atabwate ibintu bibere atabwate P105 number igotari admitted as an advocate of the High Court of Kenya atabwate practice certificate yo mwako uyu iko muntu uyu tabwate bagalinde lyonsi ora moeki na gokorere bono bali bagocha ase mwana inchi gososo nde bwensi batenga ninta tenga korere kina batabwate ibintu bibere na bwa abu batokoroka masqueraders bagosaliri chiko kubwa mora bagosalie se elieta lya bawakili wakili alitoka tumanyo monto ekiaro monto jire bona ngomo sabe binte byara binga ebuna monto wateke de dodit akeno gara ya etobwate bono umatenenga kia digital oisho kwenda Google o type ime eleta LSK yo koleta LSK search engine a search engine omonto yerieta riria yako ribeko erieta riko koleta rebicha osechi details chomo advocate enambe kurukwa P105 na nyirore iregasa P105 na re license yane okoba mo advocate na re egutwa ri na bekire twe gutwa na begete seina re yekurukuna signing the role a role negeta bugete kerkia baro gibono kyaba advocate modene ketabu kyaba ro ginkero egeta kyaba ro gibono kyaba advocate egekurukwa a role of advocates okubeke sei motuyo mo chief justice as a Supreme Court ya Kenya kwa ewe namba ere unique enamba yegere P geminity practice 105 na form ya renge ya begetwe ase ege serikali matikere serikali ne bwate nonye huduma gali sokwanda namba getenero wote una chicha succession wote na P41 P37 chinamba echiga ne form ya renge specifically your admission ya ba advocate 105 yamanya goche namba yao alafu moelio yache namba yo mwaka kwa bekerwe gutwa bono ekikere sikoga nkerina umubakiri akwanire omonto we konire kobo mu advocate atari omu advocate ama tatizo tokonyora nararia narayoro chega na monto ebine bibikora tubyamaremo omonto acheta kagoro buremo asenge chacheta karatigwa oburemo onde tapinga ona buremo bumburi bwaye lakini tabwati stakabad go sama sakara akoro kino bwanya gete nko asomete nkyo kero ko gorobole digere yate ko kero bona gebina biyana chirubugango ngwaro chekia bata maboko moiso nkeroje chinyomba chiri chiatagore twe nona yengwaro cha mabe sana enyomba elia yamo yatagore tugali yenge nyomba yage twe sabwe naro cho montori gasogetia 99 million igarusitie bintu ngumbu ebionsi bya nyomba baga TV eregali yarete ya beta imported echo erigero sirine bintu bire imported mabole elia begeto chitail siria begeto lakini ya kiragite yete tegoro obo kore ribu mu advocate obo bwarenge bwa mana sana mbaro bali bachiresko baotana nchena tete ko robole mogaria nkagenda so mu advocate gete akagenda okore gento ikorukwe search akaira na gankani agande na chi title cha saria echire ibere
eyemo nere gotebwere yekene eyende nere gotebwe yoborimo tindochi usitinda amanya usitinda aorokigwa neririere yekene use yoborimo tigatogoro borimo gari igo gwakiri na bagwakiri ntotebe buna abantu abange mbabwate bejando bakwende twithire sari batumegete bari bekorete ko babwakiri nara nero kubona kim abagwakiri aba bare batari abagwakiri bagora abagwakiri mbari gotara abagwakiri bande mbatare boga igo ntuma igo muntu na hara usarigete lakini batatagete ko bakwana mbake karolingana yatekire anatete na tutie PD tuchenge inchi na bamente ko chinsabu ingakibona tora akordo manyaba nande uko bae ukwadiba omanyete gotara no muntu bwekonete terigento kerabe bona twensi tunyago cheka no na bera bakonsana usabo monte ritari yayobe kase search engine yito naboko moyegena tu naboko egeno monto no bokoreri bwaye bono nkiye gotorangire tokore buna abananchi benseye buna nchomo wakili osina abananchi ba Kenya neri na tobe abantu tore no borori bugutaka ko komanya gochime onye ninche morara George Bwakuma buna nachire netangasi no bokoreri bwana borega bari babere batatu mwatomere kuruga wocha sende bagocha mpaka bacheke obisieri asengo teba ayo manya nenkyombe kerete gago someri chiko sari maite na mwakiri pengira nase irari mai komenta tuara kyombe kiaro South of Kenya bako machugwa barabe karba ko likia banda abana pare members ntonyo ne bado pare members lakini babwatu bukurikana ndora ke komachugwa kwandanga teri ko nyari kana nande na reste ga burungi mo LSK itirari ki mo wakili onde bwensi otari omo wakili egento kia beta se kesi ke to kwana kia letira mangana aya eto bugata ba mo wakili oyomo oro mo wakili bene nande na reste akuru ku Brian Mwendwa Ntwiga oina ero mo wakili o registered na LSK omonto yo igo ko na bunu mo wakili akuru ku Brian Mwendwa Njagi egento gioka akoreta no go change profile agakore nga totokoroka nga email akorete email hack agachange profile photo ase poto ya LSK ngaki Brian Mwendwa Ntwiga noyo iga akabeke bichenga eria agachigosirio mwana inchi korengera ringa kinga nero no muwakili ega tokene ngero kwa bodi ngo mondo gotara no muwakili nga gosenga mpaka bwato go tara okobwatana tikori aroro responsibility entanga ni karota ete obwate kina osota ete obokonya ase obokoreri bweri chiko ayebu no ori ogochikoriyo monto no obwate responsibility okori no tokoroka due diligence ori ngaki iga asengochi oyo no muwakili nkokore ogoenda gokore kina gosengaki nki yakorere ngencho borigo boringa omonto no muwakili ari ekiagera omonto nde bwensi ora kone atebe ngano muwakili ari kende gionsi ara akore na banga no gokore transaction yo mogondo na banga no gokorikire agreement na banga no gokore kina gogoseko go draft ya masakara ngako bekire court ebinte byonsi pi ritukori ritoko manyanga omonto itali muwakili amangana yonsi pi akorike akoba null and void naro kuruna Grace Mandere akobori gwakiri ekero twaro na muwakiri oyo nigo konyabwa tubukurikano ninkire nande ekera gwakiri ande bakumwegera naso metiga oba ina komaruka Grace Mandere via mono mwanjomo rigere no motegereri na Grace nande ndakoiraniriga ekero toko some gwakoba aba wakili na baadaye twaba advocates ntubwate amasomo ayamana sana ayo bokoreri bwito ayuga bwate akoba underlined negento nasome tigage kukuna cab rank rule cab rank rule ne ekieleleza segasio bo advocate yo totebuna na bo bwato bosibole oseribaga yoko wakilisha montonde bwensi okorete kebekende gyonsi osobwate kina kende gyonsi etabwate keria mwanya bantera arigena nekenene osenegeke nekia osenekebe neke obwobobe ose botari obwobobe inyora Willy Kimani gaitetwe na baskali bari babora liman na banda baba hukumiwa lakini na wakilishe tu kotini na ba advocate Kimani yote no advocate urenge bunandu bichi keririe tu ya cab rank rule
igori toete ribaga n'obosibore bwobokoreri bwaito botatwara ubaguzi ende yonsi. Irali komentari arabwira liko komenta bona nataka tuendeleni igoro ya mangana lego week mubwate kena kiko turigiri na no heno mondo ngo jare koti ali tama itinga kwa approach bantu banyo no gita ali mote tokorega si koti para turigiri na wiki mubwate lego week ni liye kato chikurie tuma chikurie igoro ya mali maya asisemiri mafuko ina kia bantu batandike igoro ye nyumba gutago neri chikubata bwate irali tigambwate raso muwakili atigira se cabrank rule emineti ekabuma etene taxi yo metali chora umuteja oyo enye gwachire ogokorerwe gasi igonye gogoche se obisi umuwakili nabwateli bagari oko represent na ndingira neriga akaro kubwatana na cabrank rule nege tokoroka presumption of innocence ekiagera onde bwensi okageire gokora rigoso nabwate right kikatiba koba presumed innocent until proven guilty in article 50 ye katiba igama chika yuabere ebingese bibere na bibiko ruribaga ngano no muwakili umuntu bono ekonde ko muwakili nabwate right yo koba represented by an advocate alafu bone gatoko swasa mangana ye legal awareness week legal awareness week ne wiki law society of Kenya ebegete nsemo elinda abawakili bagenderere ko eresa mwananchi babaye gento tokorokanga legal literacy anda abwese ndapo yobo semi bwelichi na anda abwese nda ile baga iliko pongeza Ndizi TV na administration ya Ndizi TV ekiagara intubono ntoliko kanya week into every week we are doing legal awareness but bono for mwananchi ku understand legal awareness week ne linga ki Kenya ngima aba wakili ngo ikaransa bare se ebitaseni ao udaboni gogenda kisi locals boniga na boko nyore tentiraroro asoko nyora mafundisho asoko nyora advice free of charge utali gwakana kindi yonsi elinda abana inchi banyako semi gwanga ngikorete nkikiraroro no bokorete boitumburuye wakili ngomentore ayo mwancho morigereria mwancho motegereri inchwase koti ya busongo onye kubwate kina kindi yonsi besa teyo gosabu ase wiki tochate Jumatatu nande rero mambina ritikurio mwario etokorwa obosemia bwakina kende gionsi kerio bwate kurwase abana chama ba Law Society of Kenya ase obokoreri bwito bwa Legal Awareness Week karibu sana inchuo atenti yeto noere o choreru orike oichori wenki na kyo bwate nande owo mu advocate o tegera nanda ko obosemia na wasia na kyo koleke na kyo karibu sana tabia sana wakili ko tugerata se wiki yumatena no kurwa mafunzo ngaki maokora emirimo yeno nebi na binde ngakibira umuntu nare karia ogosinga kyako chora no mu wakile kerabwate case engaki yako ikarano mu wakile bantu baro konyora no muntu to mutanta ne kyako konyora babo abrani abande bako bono muntu step gete gero mayana bono dagete konyora hire usunda to konyora wakili George Mo bantu baro konyora muntu muhene no mu wakile singa bantu mu wakile gete bantu bari muntu jibase engero na mali maya konyora bantu bate shida no enebina tubwate lichiko maete kerege ntonke bwate lichiko liaye ntobwate lichiko liko regulating ntokoro ka marketing yo muwakili maete marketing yo muwakili ne tabauti ne biashara bindu gose services chindo rakore ebintu mbiro bunu muwakili urakore go advertise na binde mbiro takore go advertise na ende bone karo muntu bona ko ebori ngaki ngo koranchore umuwakili ankorere kina gite na kina gite egente getangani kioro takere ko muwakili kimanyete onye gokonyora tumayete muwakili ondonse chobis chaba wakili nchiri buna bono ntobwate Law Society officers within kisi asora ikaro rogori ngaki ya nkorindo muwakili ngaki ngokora lakini naro ya itubune ko bamono abantu bagoche court ekaro bwate ngana riri gwikire court igali kwanyora muwakili nararoro kwabori obose lakini eriyo kobori erende to baise konyora umuntu umaye umuntu narororo gocha kwa moekina onyagote ingarero tingi gweti buya ntagete tigantige nyagete antenenere muwakili yo kwa irekina turochinga ngocha arutinana no ene court abantu barabona bagokoroseria masakara ekara bagokoroseria masakara bagotenga njuru muwakili ngochinde gokore kine bagenda bafaeli lakini batagete gutumya muwakili gokore kina barabwa banyana batabwatiri bagari gokora buwakili igwa ayebuno muntu uri ko consume legal services gosoga neti gokorerwe kina nuga netiwe beke inso eboringa ki ekarongo chikori legal services nga ingo chakira asa ororo go chakira no muwakili uri manyete
goso omonto oratoka ase ekoti ogokora obokoreri aroro nakora aye buya goteng'aki omowakili nyagete igo at the end of the day responsibility naye omonyene gokora oboringo oria ng'ai ngochikoria omowakili onye gogoteba ng'a notagete omowakili noe bono buna omorigereria on Dizzy TV nabo ogoteba ng'aki tigang'irire onkori ekintu gose tigang'irire George Morara bwakuma ekintu gose tigang'ende mbori George Morara bwakuma ng'aki ekine eke neke nagenkorere onye tago ogenkorera namanyete omowakili ogokora amang'ana aywo mono gose ogokora ensemo eywo obokoreri bwa erichiko eywo nere enchera torairaneria goteba ng'aki okora onyore omowakili